Okay, hello, welcome back to my YouTube channel, Bikong Bro. Bro, si gari pesawat bang lo. Ilitum Bothat Langso chetong nang dei, Bothat Langso ni, ilitum to ni last ajo lo, mane si, angdung kiti anong we. Lasi chetong nang dei, orang tu masih subscribe, like dan subscribe dan chetong Bro YouTube channel. Oh my God. Oh, aku bentar, sulang bro. Oh, Oi, Karbi na lo. Jo gari bang ho. Salah. Oh, okay, non bang e, oh, Baithalangso pen, lapen non bang e, ladak, oh, Amri Riso Nimso Rong Aje along masi dolo ni sitame, bang thom. Oh, ye, photo men bang. Oh, masi nanglitum nanglang bo bo. Mane, keme pulote nihok kaprek prek alam bang lapu nat mi ulang alam bang lalo ya. Lasi nanglitum nanglang bo mo kedo kabe atum ta. Nangpaklang pon bompo. Non so te Baithalangso chedam thu phit po pi alo ya. Oh, alam so alam. Lang tekang te free fly pon pare, dam phit po pi alo, ajo lo anta. Okay, non bang e, dak nangle lo yo, Rongmanpi aklam pulo ne pi ladak lo. Aman sampilo arveng charsi lo yo alam bang e. Interesting ju video. Alam bang e. Oh, selfie point. Na selfie point yo. Oh, le yo selfie point lo. Na. Si. Adu ko bis kami, nanglang bom lapu bang ya. Rangsina Sarpo. Rangsina Sarpo. Photo mane mohor, emena mohor kachinep adim lo. Lapu bang ke. Lapu nat bang ya non kachepate angdeng pangcheng pon bomlo bon rokom. Lasi non lamso pen aphi lote nelitum ako Baithalangso Dongka an sitame chetong thu nang. Lapen nanglitum nanglang bom moi. Kedo-an atum ta. Ta. Ya. Lapu bang ta. Ala camera ke. Yon lang eh. Lapu le ya photo chineppo. Mane mohor chineppo nelitum sitame. Chedam te me. Okay, jirpo jirpi atum. Non bang non lamso pen aphi lote Dongka chetong thu nang. Dongka nelitum non nangchirui, kachirui pong deng chulo lo ya. Asi, oh, wow. Non bang e. Lapu non bang e, Lunjampong chepate bom, bom Lunjampong. Oh, jirpo atum ta mohor ne pon bomlo. Lapen puna ta do nang. Arleng vang bompo, vang bompo, ladak sitame. Oh, non bang e hemtun, hemtun yo. Langmesen, langmesen, la dom ta langmesen yo, langkhai ho. Oh, punat bang program, program, program do bomlo, la punat bang e, oh, monit kedam kevang. Nangkebar ajo lo, mane atovar lo. Alo yo. Adim bang langmesen rokom bon, mane photo bang kachinep atum dopiklo ladak. Lalo yo. Yo, lapu angsor nangchetong lo yo. Koson lo? Des ding ong lo. Photo pak, lapen mohor pak chineplo. Lapu anat ta nimarli atum do. Oh, nimarli atum do thai lo yo. Mane latum ta mohor kachinep atum sai delo yo. Lapu, pu anta lalo. Non pini bang ke lapu alang ta photographer son, photographer lo alangli ta. Mane alangli ta amohor mo pini ne kenep kethek ne bang lo alangli ta. Ako puta dolang yo la ta inut lo. Daksi mane bang rapet lo, ako dam ta dam rapetpo. Lasi nanglitum nanglang mo, lapen non Baithalangso lo chetong thu nang non lamso lote. Dei ho. Lapu la Rangsina Sarpo akumlin mate. Kali? Ante. Selam teni tal, lason ta selam de. Salah ini kali. Ante.